Doğalgaz faturalarında şeffaflık sağlamak amacıyla Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Doğalgaz Piyasası Dağıtımı ve Müşteri Hizmetleri Yönetmeliğinde kapsamlı değişiklikler yaptı. Yeni düzenleme ile abonelik bağlantı bedeli 6 taksit imkanıyla ödenebilecek. Belirli sosyal yardım gruplarından güvence bedeli alınmayacak ve sayaç ile faturalandırma süreçlerine dair net kurallar getirilecek. Amaç tüketicilere daha fazla şeffaflık ve koruma sağlamak.